D'abord n'en doa ket meneget ar bladenn a peus graet, te peus graet unan ivez Marco? Ba, evit tout an dud quoi. Ba feiz. Ha neuze, petra chañsonioù evit beilhadegoù an dra eo, hein? Ya, ba chañsonioù bet kanet e beilhadegoù pe graet espres-kaer evit lakaat an dud da da gaout plijadur quoi, ya, ya. Matre, hag unan bennak a chom da verzañ mate? Ya, meur a hini. Meur a hini, bon, setu. Daou evit, evit priz unan, quoi. Ah bon. Ket Bon, meus ket lavaret, meus ket lavaret. Dispriziet an traoù ha dillo ganez. Penaos? Dispriziet an traoù. Oh, gant ar pezh. Setu, petra vo kinniget ganez amañ? Kanaouenn pe istor? Ya, ur ganaouenn all. Ur ganaouenn all diwar-benn al lezenn Molac. Hopala! Ya. Selaomp neuze. Selaomp, ya. Bon. Allez, deomp ganti. Emañ zo mat? Ya. Ya, setu, giz ma 'm eus lavaret, chanson diwar-benn al lezenn Molac. Ur chanson diwar un ton kozh, anavezet gant an holl, ton eus ar Revolution, eus an Dispac'h bras ivez. Setu La Carmagnole. Ya. Met ivez mesket un tammig bihan gant un ton savet gant Yvon Etienne pell zo dija. Hag evit ar pozioù on bet sikouret un tammig bihan ivez gant Hervé Losec. Setu meur a hini vezomp war al leurenn nemet an traoù a zo din-me eo da zisklêriañ setu. Gant ur follenn paper ha gant al lunedoù 'darre. Ya ya. Setu neuze al lezenn Molac. An aotrou Molac e Pariz, an aotrou Molac e Pariz zo bet kalonek hag hardizh, zo bet kalonek hag hardizh. Leun a draoù en e benn, kaset da benn e lezenn. War bep pajenn ar gazetenn votet e oa bet al lezenn. Pakañ ar maout a vez plijus, met da c'houde 'vez dipitus. Gwelet anezhañ hanter-zrebet gant un tamm kozh bleiz imoret. Kanomp holl ar bro gozh evit al lezenn, evit al lezenn. Kanomp holl ar bro gozh evit lezenn Paul Molac. War skalieroù an asamble, war skalieroù an asamble. Deputed Breizh holl asambles, deputed Breizh holl asambles. Gant Paol Molac o kanañ ar bro gozh evit lidañ. Lod a oa oc'h ober ardoù, lod all o kanañ a-bioù. Eüruzamant e oa maskloù, pep hini dirak e genoù. E-giz-se ne veze ket gwelet piv, ne zigore ket e muzelloù. Kanomp holl ar bro gozh evit al lezenn, evit al lezenn. Kanomp holl ar bro gozh evit lezenn Paul Molac. Deus an tu dehoù, deus an tu kleiz, memes ar re kollet e-kreiz o doa vo... Ah non, n'eo ket mod-se e vez kanet. Deus an tu dehoù, deus an tu kleiz, deus an tu dehoù, deus an tu kleiz, memes ar re kollet e-kreiz, memes ar re kollet e-kreiz o doa votet al lezenn reizh evit diskouez int feal da Vreizh. Deus Leon Kerne ha Gwened, deus Treger ha deus an Naoned, deus ar Menez ha deus an aod, Marc Le Fur, Yannick Kerlogod, memes ar paourkaezh kaezh, ar paourkaezh Graziella. Biken ne gompreno netra. Anv ebet deus Richard Ferrand, piv en deus klevet anezhañ? Hag aferioù kalz muioc'h important a oa kredabras gant Jean-Yves An Drian. Hennezh en deus ankounac'haet war ar seblant gant piv en deus bet eo bet dilennet anezhañ. Kanomp holl ar bro gozh evit al lezenn, evit al lezenn. Kanomp holl ar bro gozh evit lezenn Paul Molac. An aotrou Jean-Michel Blanquer, an aotrou Jean-Michel Blanquer. En deus c'hoariet un taol kaer, en deus c'hoariet un taol kaer, lakaet en e c'hodell ar c'huzul konstitusionel. Un dañjer bras evit Bro-C'hall, ma chom bev ar yezhoù all. E penn an holl Jakobined o tiwall ar straed ar stad kreizennet gant sikour ur bern pennoù pour evel Mélenchon o ribotañ dour. Kanomp holl ar Bro Gozh evit al lezenn, evit al lezenn. Kanomp holl ar Bro Gozh evit lezenn Paul Molac. Evit lavaret frañchamant, evit lavaret frañchamant, me a gompren ar gouarnamant, me a gompren ar gouarnamant. C'heller ket reiñ da forzh piv ar gwir da zigeriñ skolioù. Me am eus, me am eus un amezogez hag a zo kor e anv familh hag Annick a zo e anv bihan. Ha ma deufe ar soñj ganti sevel ivez ur skol dezhi e vije roet d'he boutik anv ar skol Kor Annick. Annick Kor. Kor Annick. Capisci? Non? Kanomp holl ar Bro Gozh evit al lezenn, evit al lezenn. Kanomp holl ar Bro Gozh evit al lezenn nevez. An aotrou Molag e Pariz, an aotrou Molag e Pariz a stourmo c'hoazh evit ar frankiz, a stourmo c'hoazh evit ar frankiz. Gortoz pell, gortoz gwell, gant paotr Ploermel. Chomomp unanet pobloù bihan, an traoù sur ne'z a ket gwall vuan. Met tamm-ha-tamm e vo tennet o bragoù d'ar Barizianed. Ya tamm-ha-tamm e vo trec'het galloud ar c'hozh Jakobined. Kanomp holl ar Bro Gozh evit al lezenn, evit al lezenn. Kanomp holl ar Bro Gozh evit al lezenn Molac. O Paul Molac, te zo va Paul Molac, me zo da Paul Molac, ha ni a-stroll asambles Paul Molakoùigoù ar brezhoneg. Ah non, oa ket memes tra. Bon, tant pis.